Ba jornalista sira iha baze treinamentu Operasaun Apoiu Pás iha suku Tiriloka, postu administrativu Baucau Vila, munisípiu Baucau, Taero Sane, asesór programa Kooperasaun Defeza Austrália, Tenente Koronél Lachlan Serale hateten, relasaun Timor-Leste ho Austrália iha área militár hahú kedas iha Segundu Gerra Mundiál. Nia afirma Timor-Leste iha aspirasaun hodi kontribui ba país seluk iha komunidade internasionál, tanba Timor-Leste iha pasadu simu apoiu mós husi nasaun Estadus Unidus. Nia parte agradese ba topu lideransa instituisaun F-FDTL no ekipa komandu iha komponente terrestre ho Sentru Treinamentu Komandante Nicolau Lobato Metinaro ne'ebé kontinua hametin relasaun servisu hodi dezenvolve kapasidade membru F-FDTL iha futuru. Ha'u hakarak fó-hatene kona-ba relasaun entre Timor-Leste no Austrália. Austrália no Timor-Leste iha área militár servisu hamutuk dezde Segunda Gerra Mundiál. Durante INTERFET no dezde INTERFET hamutuk. Importante katak Austrália kontinua oferese ajuda ba Timor-Leste iha resposta ba pedidu husi governu Timor-Leste. Ami fó ajuda iha área xave tolu. Primeiru, ami fó ajuda iha área seguransa marítima. Segundu, iha área resposta ba dezastre sira, hamutuk ho governu hotu. Mós iha área operações de paz. Timor-Leste iha aspirasaun hodi kontribuir iha país seluk ba komunidade internasionál, tanba Timor-Leste iha pasadu simu ajuda husi Nasoins Unidas. Timor-Leste iha kapasidade, ou atu dezenvolve kapasidade ho ajuda husi parseiru sira. Ami iha Austrália hakarak fó ajuda tanba ami simu pedidu husi jenerál sira no ministru defeza. Iha fatin hanesan, komandante kontinjente ekipa treinamentu móvel husi Austrália, Kapitaun Josh Erland informa, treinamentu ne'e membru F-FDTL sira aprende kona-ba ezersísiu gerrilleiru ONU nian iha Operasaun Apoiu Pás iha rai seluk. Tanba ne'e membru F-FDTL sira iha Kompañia Alfa Batallaun Norte, komponente terrestre, iha duni vontade atu aprende ho Austrália iha Operasaun Apoiu ba Pás nian. Agora, kona-ba Kompañia Alfa ho tinan kotuk Kompañia Bravo, husi Batallaun Norte ho Batallaun Sul. Soldadu progresu barak, espesialmente iha abilidade individuál, hanesan seguransa dixiplina ho armas, seguransa dixiplina ho tiru, téknika, tátika, téknika, prosedimentu iha ai-laran, iha misaun espesífiku ho Operasaun Apoiu Pás. Kona-ba doutrina. Ok, so doutrina importante ba misaun ONU rai seluk. So, doutrina imi husi modelu hanesan NATO ho OTAN doutrina, ho doutrina ho husi Nova Zelándia, Austrália, kombinasaun doutrina husi Nasoins Unidas, Batallaun Infantaria, NATO, Austrália ho Nova Zelándia hamutuk. Você compreende? Ok. Husi munisípiu Baucau, Maria Tavares, STL News.